Baa di niñ inyu i bana niñ lam? Di nla kobol i buk ini le niñ ni kal le hala a yé mahoñol momasôna ni maboñok momasôna ma mut ma ma mboñ nye le a nôgda nseñ wé i yé le a nimis ba a nimis bé ngéda yé. A ntehe mahee ni mam a ngwel i ke bisu. I ño buk ini i yé mahoñol mut a ñôt noñnaga ni libana niñ lam. I niñ di niñ i mboñ bés le di bana niñ lam. Niñ yés i mbéñge yak nyuu yés, mbebi di nhép, bijek di nje, malép di nyo i ke bisu. Hala a nkena bés mane ma niñ, hala wee i tjél ndutu, njôhge i ke bisu. I ngéda u mpam hana i homa nunu, u ntehe le hala a yé ngim yom mut a nlama bana, tole ngim yom mut a nla yéñ inyu yé tole inyu ngandak bôt. Le bana niñ lam li yé ngim jam u nyéñ le u nla bé bak, niñ le u ntééñga bé mut libôk. U yi le mut a njôp bé i yañan bum.